Abeg, abeg. I just need this money. I wan take am do one or two things, abeg. Make I for still take do small waka. Abeg. Eddie, I dey hear wetin you dey talk since, no be say I no dey hear. But the fact still remains say small money wey I go collect, no be my own. I still borrow person yesterday. Na im dey be for his house. And I wan use am pay those children school fees. See, as at last week, dem follow me stay this house. Me, I no go school. I want my children go school. So na their school fees money na dey with me. No be say I get to give you now, I no wan give you. Sister, abeg na, just give me small for inside that one. Eddie, I wan take give you small for inside 36,000. Wey be say na 36,000 dem dey pay gan. I no get extra, I no get leftover. For say, okay, make I give you. You na my brother, nothing too. Just that there's no spare money. That one wey spare no dey at this particular time. So you no fit give me anything? Eddie, I no like as you dey make me feel like say I be bad person. If e dey, you sef know say I go give you. I no fit dey give you. Aunty, no wahala. No wahala. Eddie, you no sit down again. No worry. You no eat. Akpamapari, Okodudu, my God and my God. Edere Gbenye Baba, if na man, if na woman, when dey carry my matter, my pikin matter, dey carry am go anywhere, e go backfire. Back to sender. E no go work for that person. In Jesus' name, amen. So me go ask you for money, you go say you no get, but you see money wey you wan take go pay for your children. You see am so, as you say you no give me that money, that money wey dey with you so, na you go use last. You see am, that money wey dey so, na you go use last. As I talk am, so e go be. Anywhere wey you go, you don see that money. You go even ask me for money. All the money wey dey with you go come with me. As I talk am, so e go be. Ah! Aunty o!